Вулавӑшсемпе музейсенче, пӗлӳ ҫурчӗсенче Геннадий Айхин асӑну кунӗсем иртеҫҫӗ. Аслисемпе ҫамрӑксем халӑх поэчӗн сӑввисене вулаҫҫӗ, пултарулӑхне тишкереҫҫӗ. Наци библиотекинче «Шӑплӑх уҫлӑхӗ» курав уҫӑлчӗ. Унти экспонатсемпе Алексей Зотиков паллашрӗ. Эс пирӗнрен те ҫамрӑкрах, чӑваш поэзин чаплӑ ашшӗ. Эс иртнӗ кун, ҫав вӑхӑтрах эс халӑх кӑмӑлӗ малашӗ. Эс пирӗн аслӑ ҫӗнтерӳ, эс пӗтӗм ҫут ҫанталӑк панӑ. Асамлӑ вӑй, тӗлӗнтерӳ, ҫӗршыв хӑйне санра упранӑ. Ҫапла сӑвӑ ҫырнӑ Геннадий Айхи Константин Иванова тав туса. Паян вара Геннадий Айхи ячӗ тӗнчипе янӑрать. «Шӑплӑх уҫлӑхӗ» куравра Айхи ҫырнӑ хайлавсем, ун пирки ҫырнӑ кӗнекесем, статьясем. Айхин пӗрремӗш сӑввисем «Ялав» журналта 1949 ҫулта пичетленнӗ. Сӑвӑсен пӗрремӗш кӗнеки «Аттесен ячӗпе» ятпа тухнӑ. Вӑл ҫырнӑ хайлавсем 3 том йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тата ытти экспонатсемпе паян Шупашкарти медицина колледжӗн студенчӗсем паллашрӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи ҫинчен эпир шкулта та колледжра та вӗренетпӗр, чӑваш литература урокӗсенче. Шкулта эпир унӑн сӑвӑсене те, произведенисене те вуланӑ. Тӗслӗхрен, Василий Теркин, Александр Зардовскине эп чӑвашла та, вырӑсла та вуланӑ. Геннадий Айхи чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралнипе эпӗ питӗ мухтанатӑп. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, пурнӑҫӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Студентсемшӗн Айхи ячӗ ют мар. Апла пулин те поэт пирки халиччен пӗлменнине те илтме пултарчӗҫ. 1962 ҫултанпа Геннадий Айхин сӑввисене ют ҫӗршывсенче пичетлеҫҫӗ. Хайлавӗсене 52 чӗлхепе куҫарнӑ. Геннадий Николаевич ют ҫӗршыври тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Македонири поэзи фестивалӗн «Ылтӑн кӑшӑл» премийӗ, Францири илемлӗ искусствӑпа литература орденӗ, Венгрири культура министерствин Эндре Адин асӑну медалӗ тата ытти те. Асӑну кунӗсем пуш уйӑхӗччен пырӗҫ. Ку куравпа паллашнисӗр пуҫне Ева Лисина пиччӗшӗ Геннадий Айхи пирки ҫырнӑ кӗнекене пахалама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.